Buyurduğun gibi zorbayı okladım baba. Öldü mü? Öldü baba. Dizginsiz aslanım benim. Baban sana kurban olsun. Bir gören, işkilenen olmadı değil mi? Beni gören olmadı. Lakin Saltuk ellerine geçmişti. Bu iyi olmadı işte. Saltuk'un ağzı mühürlüdür bey baba. Değil kara çelik pusat, koçbaşıyla dayansalar nafile. İnşallah oğul. İnşallah. Gayrı bülbül olup şakısa yine de gam yemem. Sen geldin ya, sırtım daha pek, elim daha güçlüdür. Eyvallah bey baba. Anan, Hazal Hatun ne eder? He? Gelmek mi istemedi? Babanın yolunu mu unutmuştur? Bilirsin bey kızıdır. Törelidir. Senden gel fermanı gelmeden kıpraşmaz yerinden. Lakin onun gözündeki hasreti ben bilirim. Gelecek oğul, gelecek. Hele şu önümüzdeki çalı çırpıyı bir temizleyelim. O da gelecek. İkinizin arası benim yüzümden bozuldu. Büyük hata işledim. Bana hala kızgın mısın baba? Büyük otağın büyük sorunları olur oğul. Sen kendine göre haklıydın, ben de öyle. Sana sahip çıkıp madem oğlum sürgüne gider, ben durmam diyen anan da öyle. Beyim, Adelfa'yı teslim ettik. Oba ahalisi aramızı açık bilir. Bırak öyle bilsinler ki oyunumuzu rahat oynayalım. Obaya git. Aramızdaki husumeti bir pusat gibi kullan. Bırak hala birbirimizden nefret ederiz sansınlar. Sansınlar ki açık versinler. Ben de bir Alişar Bey'e uğrayacağım. Buyruk senindir bey babam.